Nan nung lai an tarmi kha zoh tuah, nunnak kha nan hmu lai, nunnak kha tu nan hmu zau lai. Um zawa le sawmnga a si ah a thi. Kha kha zong kan hmuhmi cu cu mi tlawng lo ah kha zeitindah um ti taklawng pi um i amah taklawng pi um lawng si loin a fale caah zeidah chuah chiatserhnak a chuak te. Mah ca cun cu nih a chuahpimi cu ningzah hngalh lo ningzahnak mualphonak a chuak te. Kha zu kan din tikah fim kan lung a fim lo tikah cun a phuak a kan phuak cu te, a cawi na kan cawi cu ni lo la an ka lung kan phuak lo na mu. Mah ca cu zurit nih pakhatnak a chuahpimi cu ningzah mualphonak a chuahpi i cu lawng si loin chungkhar tiangah harsatnak chiatserhnak te a chuahpi timi kha fiang tein kan hmuh kha. Genesis a ngan 19nak kan kau ṭhan hna lai. A ngan 19nak kha. A ngan 19nak a hme 30nak kan rel hna lai. Lot zu ritnak kong sawh. Kan rel ṭhan hna lai. Hme 30 kan maw? Lot cu zu i um kha a ngamh lo caah a fanu pahnih hna he khan tlang ah an i thawn i cuka ah cun lungkua chungah an um. A fanu upa deuh nih khan ngakchia deuh cu a thawh i, Kan pa hi a tar cang i a ningcang in fa kan ngeih khawhnak dingah vawlei cungah hin ahohmanh vat awkah an um ti lo. Cucaah cun ra law zu kan ritter lai i kan ihpi lai i amah thawng cun fa kan ngei lai. A fanu upa deuh nih khan a ihpi. Sihmanhsehlaw a rit tuk caah cucu a hngal lo. A thaizing ah upa lu nih khan ngakchia cu a thawh i, Zahan ah khan kan pa cu ka ihpi cang. Tuzan ah hin ritter rih u sih law ka tuah bantuk khan nang nih va tuah ve. Cun kan pahnih in kan pa thawngin tefa kan ngei ve lai, a ti. Cucaah cun zan ah cun zu cu an ritter ṭhan i a ngakchia deuh nih khan a ihpi ve. Cu zan zong cu a rit tuk caah cucu a hngal lo. Cuticun Lot fanu pahnih hna cu an pa thawngin fa an pawi. A upa deuh nih khan fapa a hrin i a min ah Moab a sak. Amah cu atu Moab mi a hringsortu hna hi a si. A ngakchia deuh nih khan fapa a hrin ve i a min ah Ben-ammi a sak. Amah cu atu Ammon mi a hringsortu hna hi a si. Kha a pahnihnak zurih kan hmuhmi cu Lot kan hmuh si lo mei? Lot nih zu a rit tikah cun saram nun in an nung cang. Saram lawnglawng nih khan pa le fa, nu le fa ti uico te hna, caw te hna, ram te hna nih cun ka nu ka pa ka far ti zong thei lo si lo ma? Mah bantuk in zu a rit tikah cun Lot zong nih ka fanu na ti thei ti lo. A fale zong nih ka pa si ti thei ti lo. An sual tikah cun Ammon miphun le Moab miphun an hrin hna ti ti. Mah kha nihin ni tiang Bible thiamsang pawl hna le vawleicung mifim hna nih an timi cu vawleicung ah hin harsatnak a tong bikmi nihin ni tiang Africa te hna, Nigeria te hna, Ethiopia te hna miphun hi Moab miphun le Ammon miphun in hrinsormi an si ee ti an ti cu. Mah cun ningcang loin ning loin hrinmi zurit ruang hrinmi fale an si ruangah si lo maw? Midang midang pi si ti lo cu ti pa le fa bak nih an hrinmi hna miphun an si ruangah hin nihin ni tiang hi hawi miphun an lo loin zei kan ti la a tlahniammi miphun an sinak kong kha mithiam sang an chim tawn. Cucaah zurit a ṭhat lo ning cu pakhatnak ah nizah mualphonak le chungkhar chiatsernak tiang si loin te le fa tiang in le techin fapar tiang thluachuah hmuh lonak a sinak kong kha tlang hna kan hmuh kha kan van kau thluahmah lai i number timi kha kan zoh tu. Number timi kha Genesis, Exodus, Leviticus, number timi si lai mu. Kau thluahmah ko. Genesis, Exodus, Leviticus, number timi kha number a ngan paruknak kha kan zoh tu hna lai. Number timi a ngan paruknak. Number a ngan paruknak kan zoh tu hna lai. Genesis Genesis Exodus Leviticus number a ngan paruknak. A me pathumnak in kan rel hna lai. A me pathumnak pe lawng kha. Zu le zureu din awk kha a hrial lai. Zu in siseh, zureu in siseh, sermi a thormi zong kha a ding lai lo. Cun misurhang zong a ding lai lo. Misual zong a ei lai lo. A hring in siseh, a car in siseh. A thei te cu mitsur ruang in a chuakmi thil zeihmanh a ei lai lo. Za a za se kha chim ka duhmi cu Pathian a zummi Pathian fale kan si i Khrih dawtnak Pathian dawtnak kan theih cang hnu ahcun midang bantukin a ṭhu i dir dingmi kan si ti lo. Zu le zureu, zufa cu chim lo, mitsur hang vuan ding ding si lo maw? Hlan lio ah Thlantlang a rak rawh hlan ah an rak chimmi cu Thlantlang pastor pawl an thau tuk an ti le zeiruang cu an thau ti cun theipi vuan ka mu theipi zu an rak thlak an rak ti nang Thlantlang peng le na thei bal ma theipi zu timi ah theipi zu kan rak ti an thau tuk an ti cu Bible nih cun zeitin a ti? Pathian mi hna, Pathian dawtnak a thei cangmi hna nih cun kha bantuk maw uammi zogui a si zongah, zufati a si zongah, theipi zu a si zongah, chapit vuan a si zongah te lung a ding ti lai lo ti. Zeiruangah kannih cu Pathian nih dang tein a thleidan cangmi amah a zumtu kan si ti kha Bible nih langhter mi si. Mah khakha Bible catang te nan relmi kha notebook nan nei ko kha hmailei nan rel ṭhan ding zong kha nan note te pek nih ṭial hna u law mah kha nan ca ṭha lai cu atu nan rel rih lo si ahcun nan philh lai cu mu. A si kan kau ṭhan rih nai number ko kan Deuteronomy timi um lai. Number ko kan Deuteronomy timi um lai i a ngan 21 nak cu lai. Thang thang 21 nak kan mun lai. A hme pakulnak te lawng kha kan rel cang hna lai. Deuteronomy a ngan 21 a hme pakulnak te lawng kha. Cun a khua upa hna sinah cun hi kan fa hi a lung a khong i ralchanh hmangmi a si. Amah nih kan bia ngaih a duh lo. Mihrokhrawl le zui hmang a si. Thei ko lo ma? Audah a lungkhongmi, audah chimhatmi, zuri mi pa si ti ko si lo mai. Zu kan rit cang cu kan lungkhong ning ti. Zu kan rit cang kan ralṭhat ning te ko. Zu kan rit cang a ṭi kan theih ve lo ning. Kan lu hong fim ah ti ning zak a va si ning te ko. Mah ca cun zu rit a hmangmi cu chimh ngai lomi lawng hmanh si lo ti mi hrokhrawl a ti bak kha. Mi hrokhrawl si cu nan duh ma? Duh lo kha. Mi hrokhrawl nan si ti lo cun te zu ding mi zu ri mi kha lung a khongmi mi hrokhrawl an si ee a ti. Mah cun mi nih mi hrokhrawl, mi lungkhong pa, misual pa ti cu duh ding si lo te. Mah ca cun mi hrokhrawl, mi lungkhong, misual pa kan si lo nak ding ahcun panyang zu din ti lo si ko cang te. Bible nih zu din kha duh lo. Zu kan din ahcun mi nih mi lungkhong pa, mi hrokhrawl pa a kan ti cang cu. Kha a ngan Deuteronomy 29 sarih san 21 kong khan 29 kong kan kal rih hna lai. Deuteronomy a ngan 29 na kan kal rih hna lai. 29 a mi panga le paruk ka mu. Ramlak ah. Ramlak ah a um sawi cung kan hruai hna i nan ke cung puan siseh, nan ke cung keden siseh an tlaih lo. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si kha nan ka hngalh lai. Changreu kha nan ei lo i. Kha kum 40 chung Israel mi hna saram an rak kal lio ah khan an phan ah zong ṭat lo, an angki zong ṭat lo si lo ma? Kan tha ba tuk ti zong um lo, rai ah kan fanh ti zong um lo, miracle lawng kan i ziat ti zong um lo ti, kan lungfak ti zong um lo, kan cungpi ti zong um bak lo. An dam tuk ko lo ma? An dam ko lo ma? An dam tuk ti. Kha a si ah zei si te nan ding maw? Ding hlah ti ko. Mitsur hang zong nan ding lo, si lo ma? Mitsur zuang nan din bal ṭung lo. Mah tluk nan dam nan ṭhan ko ṭung ti cu. Tuchan Laimi tampi nih zei ti zufa ti le arti ar hna kha a ṭha ai ti si lo ma? Kan nu le hna nan nu le hna nih zei ti ram le vai lo hna khuaile na ar ah khan nau in a ṭha hei ti bantuk si lo ma? Lungzawtnak hei ti bantuk bantuk thatter hna te ko nih ram le vai lo hna caw di na khan a ṭha tuk mitku thawtnak sin ti cu ti mah kha kha Bible ca le duh bak lo yo. Mah ta cun Ziah mitsur zong nan din bal ṭung lo, ram zong nan din bal ṭung lo, lungthi le khoi le ti he le zufa zong nan dat bal ṭung lo. Si lo maw? Mitsur zong nan din, nan ngan dam tuk ko ka ti. Kum 40 chung keimah nan ka bochan, keimah nan ka dawt, keimah ka nawl nan ngeih ahcun nan dam ko te, nan thana zong ṭe ṭung lo ti bak a si. Mah ca cun zu pakhat kan din ahcun pawngsang pakhat zeizat a si nia nangmah lam ah ti cam ah chim ko seh. Fangkua. Fangkua. Nikhat ah pawng khat kan nih mana fangkua sikhat ahcun ni 30 zathum an si ko cang ko nikhat fang khat tin kha ma cu cu kan damnak san hlei ma zei si lo si lo ma kan tangka tu a di ma kha kan van din lama cun a tluknak kan van tluk lawng kan hon kan ang dina kan bong dina dat to cho Pathian nawl a ngaimi cu kum 40 an phan ah khi zong can bak lo ti ko hi aw. Mah ta cun zudin hrimhrim kha a ṭha lo ee. Ngandamnak zong si hlei lo ee. Keimah nan ka ṭih le keimah nan ka bochan pawl si ahcun nan thilri zong ṭhat la lo, nan tangka zong dih la lo. Cu lo maw? Numei nu chiti la khat chang hlum zong pei kum thum chung minung pathum a cawm ko hna ka ti. Mah ta cun zudin kha a zei ti si zong khan nan hrial ko lai ee ti kha hika hmun ah kan cawnpiak mi si. Kan lawm tuk. A ngan 32 na kan van kal than hna lai. Bill promotion thiam a ngan 32 na. A mi 33. Deuteronomy 30 33. An mitsur cu rul sivai le vacawk sivai thawn a si. Zeitin ah? An mitsur hang cu rul sivai le vacawk sivai thaw ngai a si. Kha. Mitsur hang Bible nih cun mitsur hang a ti ti la ta lei ti lo. Zu hi rul sivai bantuk a si ti cu. Rul khi cuk cangka te min thi lo cu mi an phing tawn lo si lo ma. Zu cu din deuh deuh tikah cun rul sivai bantuk si lai cun thin na phing, cancer a chuahpi, cuap te hna rawk, TB te hna chuahpi si lo ma. Duhsah tein khan sivai bantuk a si. Mah ta cun zu hrimhrim in a ṭhatnak hi Bible ah pakhat hmanh um lo. Kan taksa ca zong a ṭih a nung tuk. Rul sivai bantuk mi a cumi si duhsah tein mi a hawktu a si ti kha a van langhtermi a si. Kha a si ahcun Samuel cauk timi kha kan kau thluahmah rih ko u. Duhsah ti kha kan kau lo. Na Deuteronomy, ko khan Joshua, ko khan Samuel uk hnihnak kan van zoh hna lai. Samuel uk hnihnak thawng uk khatnak uk hnihnak Samuel uk hnihnak a ngan 11nak kha kan van zoh hna lai. Kha Samuel uk hnihnak a ngan 11nak te a me 13nak te kha kan van zoh hna lai. Sem David le Goliath nupi kong a si. Samuel uk hnihnak a ngan 11 si lai maw? Joshua ko kan kau han Samuel hnihnak. Samuel hnihnak te Samuel hnihnak a ngan 11 a ngan 11 a me 13nak kan rel tu hna lai. Cun David nih a sawm i a hmaika ah cun a ei a ding. Cucaah a ritter. Cun a zanlei ah a bawipa sinum hna sin i va ih awkah a chuak. Sihmanhsehlaw a inn ah a hung kal lo. Kha David nih khan Uriah a nupi kha a rak sulpi cang te. Mah tiah khan David nih khan Uriah kha zei zu a din a dak a ti si lo maw? Uriah kha zeihmanh hngal ti lo. Chim duhmi cu dah khan zumtu mi hna nih hin zu kan rit tikah cun hmailei khua kong kan tuat kho ti lo. Zeithama zu kan din cang cun kan ri cang le kan lung a lo cang le atu kan i nuamhnak te lawng kan ruat cang te. Kan ton lai dingmi harsatnak, kan ton lai dingmi sungzatlaknak, kan ton lai dingmi ral ṭihnung kha pakhat hmanh kan ruat kho ti lo. I nuamhnak lawnglawng kha a chuahpimi si. Mah ca cun Satan nih zu kan rin cang ahcun Satan nih kan chungah rian ṭhalo ṭuan i a dongh ahcun zeiti mah le mah a uknak tiang a phan. Zu a ding lomi cu an awk bal lo cu. Saloma mah le mah te ai awkmi hna, mah le mah te lungpang a zuammi, mah le mah ai thetmi sinak dingmi hi zu dingmi dawh an si cu. Zeiruangah zu kan din tikah cun Satan nih kan thinlung khan rian ṭhalo kha ṭuan chin lengmang a ti. Acun a ngan hlei thumnak kan kan peh duh tu hna a ngan hlei thumnak. A ngan hlei thum a me 28 nak kha kan kan peh duh hna lai. A me hlei thum, a ngan hlei thum a me 28 nak. Cun a Cun Absalom nih khan a sinum hna cu nawl a pek hna i Amnon kha zu nih a lung a lawmhter tikah i chia u law Amnon kha tu u. Kan ti hna tikah that u. Ti hlah u, keimah nih nawl kan pek hna a si lo mei? Nan ral ṭha u law nan lung ṭhawng ko u, tiah a ti. Mi nih zu a kan dangh tik hna ah khin ar kan dawt tuk i a kan dangmi zong an um ve cu. Cun le ding sila rawkral selaw selaw maw tiah nek le hna chuah zong rak kan dangtu zong um lai cu. Lai lei le bang cu kan man hna ti zu kan rak ding ve ko cu. Mi kan duh tik na khin vuak kan rak duh tik na khin ha te cu kan dinpi hna le ri ko ri ko kan dinpi hna le an rit hna vuak tawn cu. Selaw ma mah ca cun Bible zong a rak um cio mi si kha. Amon kha Absalom cu khan zu kha dang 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 tan hna le tawnak zeitin that u tu ti ko cu. Selaw mah ca cun zu rit khi a poi taktak. Kanmah kan din lawng hmanh si a rak kan dangmi zong khi zei ruahnak dah kan dang hnga? Dang ṭhan te ding in maw asiloah mah pa cu tu zu ai nuam ko seh zu nih suai seh tiin maw si hnga? Mah cu cun zu din paohpaoh hi a dangtu zong siseh dangtu kan neih zong siseh thil ṭha a chuahpi bal lo ti kha hika hmun ah fiang tein Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun lam kha kan zoh lengmang a hau. Te kan hrial lengmang nak kha kan nun lam ah kan mah te kan check hau. Mah kan kau yu siangpahrang ukhatnak ti kha um lai. Siangpahrang ukhatnak a ngan hlei ruknak kha kan kan lai. Te mo tu na ko siangpahrang ukhatnak a ngan hlei ruknak. A ngan hlei ruknak a hme pariat in pakhat tiang kan rel lai. Baibal ka rel lawng te sila cu ti mu. Samuel siangpahrang ukhatnak a ngan hlei ruk a hme pariat in pakhat tiang kan rel hna lai. An rel tu na hmu maw? Judah siangpahrang Asa siangpahrang a si kum 26 ah Baasha fapa Ela nih Israel mi kha Tirzah khua i uk hram a thawk hna i kum hnih a tel hna. Sihmanhsehlaw a rangleng ngakcheu hotu Zimri nih a rawi. Tirzah khua i a um lio a innchungkhar zohkhenhtu a simi Arza inn i ri lakin zu a din ah khan Zimri cu a rak lut i a tuk i a thah. Mah cucu Judah siangpahrang Asa siangpahrang si kum 27nak ah khan a si. Amah hmun ah cun Zimri cu a bawi. Kha zeiruang ah dah kha zu ri lak in a din le zu a rit tuk ruangah a thah si ko lo maw? Inn ah khan zu kha ri lak in a din ah khan a thah ee ti. Mah cah cun zu din hi zu rit hi a ṭha hrimhrim lo ti kha Sermon ding a tampi nak khin tawinak tete kan kal ko lai mu. Bible carel ding a tam caah khan mah ca cun mi nih zu a kan dangh tikah hin zei ruang dah kan dangh kan i dawt ruang si lo men la ti kha chim lengmang kha a si ko. Mah ca cun zu ri caah cun i runven khawh a si ti lo, i fimhlawm khawh a si ti lo. Kan nunnak a kan thah taktak lo man ah kan tangka zong tlau khomi si si lo maw? Kan telephone zong kan thlau khawhmi si. Mi nih kan fir piak lo man ah kanmah te kan thlau khawhmi si. Mah ca cun zu din hi hrimhrim le zu rit a ṭhat lonak a si. Mah kha a ngan pakulnak kan van kal rih hna la. Zu rit ruangah thahnak ṭhiamṭhiam si ko. A ngan pakul a hme hlei hnih khan kan rel ko hna la. Nan hmu maw? A ngan pakul a hme hlei hnihnak he kan rel ṭhan rih hna la. Benhadad nih hi bia cu siangpahrang hna he thlan chung i zu an din lioah khan a theih tikah a mi hna cu nan umnak hmun tlai u tiah a ti hna. Cun annih nih khua cu doh awkah an umnak hmun kha an tlaih cio. Ka tang kan man rel deuh si cun mah kha zu an rit ti kha khan khuami na kham fakul an va do hna minung 32 bak kha siangpahrang nih cun a thah dih hna ee ti. Zei ruangah hnangam tak in zu an ding san ei ruang khan an ram khan a veng kho ti lo. Mah ta cun chungkhar zong a fimhlawm ko si ti lo, mah pumpak nun zong a siseh. Culo a donghnak ta cun zu le chuahpi mi cu thihnak lawng te si ko. Kha Ezra timi kha van umnak a kho kan van ka van lo. Ezra ngan pakhatnak kha kan mun ka lai. Chanrelnak ko khan Ezra timi min kula. Ezra ko kan kula. Kan kau rih ko Ezra ko kan Ezra timi. Ezra timi kha a ngan pakhatnak te lawng kula. Ezra Ezra. Ezra. Ezra ko kan Ezra ko kan Ezra sala. Zok kan kan mo. Jeremiah. Ah, Jeremiah ca la. Ezra kha ngan pakhatnak. Ngan pakhatnak. Nehemiah le Job tang Nan Bible ca te a khat cio lo le assignment a chim kha lo cho. Nan Bible ca te mi khat sila te assignment a sila si kan chim kha lo mo. Kha angan panga angan pakhatnak mo ami panga nak kan man tu mano. Ami panga nak kan man no. Cun hi ni hna an dih tikah Susa khuapi chung i a ummi mi vialte hna caah a ngan he a hme he rawldannak pakhat ni sarih chung siangpahrang inn dum chungah tuah ahcun a serpiak hna. La in tahmi puanzar a raangmi le puanzar a tlaimi a dummi hna cu lamhruai in le a senduk in a senmi la in lungrang tung i ngunkual ah khan an ṭem chih hna. Cun lungak le lungrang le lungvar le lungmansung in a mui an sermi Ruah ahcun sui ṭhutdan le ngun ṭhutdan kha an chiah hna. Cun cu cu sui hrai a phunphun khan an ser hna i siangpahrang nih a ngeihmi a tam khan a pek tawn hna. Cun zubin cu a phung ning tein a si, ahohmanh hnek a um lo, zeicahtiah siangpahrang nih cun a siangpahrang inn bawi pawl kha nawl a pek hna i, mi nih anmah duhning cio in nan tuah lai, tiah a ti hna. Siangpahrang nu Vashti zong nih siangpahrang Ahasuerus Ahasuerus A simi siangpahrang inn chungah khan nu caah rawldannak a tuah ve. An Israel i siangpahrang cu zu nih a lung a lawmhter ni ahcun inn zohkhenhtu a simi hna thilri pasarih Mehuman, Biztha, Harbona, Bigtha le cu nawl a pek hna. hna i siangpahrang nu Vasti cu midawh ngai a si caah aa dawhnak cu mi zapi hna le bawi hna kha hmuhsak awkah a bawiluchin le siangpahrang hmaiah cun a rak chuak seh tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw thilti pawl nih siangpahrang nawlbia an ngei an timi cu siangpahrang nu Vasti nih khan a rak hngalh i a chuah duh lo. Hi ruangah hin siangpahrang cu a thin a hung, a thinhunnak cu a chungah a kang in a kang. Duhham van ding le an i nuam tuk cang le siangpahrang Ahasuerus cu zeiti zu nih khan a lung kha a van muanter tikah cun ciloma a thi hong a thi hong kai ko cang cu a thi hong kai cang le bak ah a thi hong lin cang le a nupi kha aa dawh tak ti si lo ma Vasti kha ai dawh tak mi kha a sinum pawl kha Van hon piu ka nupi kha ti ka sang cu mah kha zeiti a nupi nih cun siangpahrang Ahasuerus cu zu kha a rit cang ca khan a bia kha zeihmanh a rak rel ti lo ti kha siangpahrang pakhat pi man kha zu a rit cang ahcun midang cu chim lo an nupi le man zeihmanh rel ti hna lo nupi ne ne nu ka hen ha khai nangmah ma ha dang na pi nan ri lo ko Zu nan rit citcet ahcun mu nan nupi le nih zeihmanh na re ti hna lo cu. Zu na rit caan ah nan nu nih ṭha tein an khup an cawi in rawl hna an pe nan tuah hi maw tuah lo si lo ma. Zu rit cang ahcun mu nupi le he tin tum se ke hna bak in lo caw tum se le thei ko lo ma. Mai tan bak i khor ti lo. Zu rit hlan ahcun le se tum bak i si ko. Zu na van rit bak ahcun zei si tum se le. Kehlei le kehlei bak ka chim ko. Pakhat pa la bang na cun zu kan van rit tuk i kan hong lo i kan nupi le kan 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 rim zong kha kai ti lo ti. An ni bak kan ka kalak khat bak na ban le. An ka to akan piu no le ko ti. Nupi nan nei lo le nan thei biri lo na sa dan mu. Kha chim duh mi cu zu rit cang ahcun nupi le zong le zeihmanh rel si ti lo. Nupi le hmanh nih zeihmanh a kan rel ti lo cun zeidah mi chinchin nih cun si lo maw? Tuan kan rel cang kata mi hrokhrol pa, mi lungkhong pa ti sawh chih lo kan si ko cang ti. Mah ta cun zudin cu sifak santlai lo nangmah le keimah ta ca chim hlah. Siangpahrang ca le marum ca hmanh ah a ṭha bak lomi si ti kha Bible nih a kan cawnpiak mi si. A si ahcun mah kha van kau thluahmah la Salm kha van kau tuah sih. Salm number Phungthluk bia kan kal hna lai. Tam tuk kan rel kan zoh. Sang khawh kan kan kau ko. Sang khawh kan phungthluk bia timi kha um lai. Phungthluk bia kha a ngan pali nak in kan van zoh hna lai. Phungthluk bia ngan pali nak in a sang sang te kan rel hna lai. Phungthluk bia a ngan pali nak a me hlei sarih nak kan rel hna lai. Phungthluk bia a ngan pali a me hlei sarih nak kan rel hna lai. Ṭhatlonak changreu kha an ei i zaangeknak zu kha an din. Sihmanhsehlaw miding mi hna lam cu zingka ceunak chunlai cer tiangin a ceu chin lengmangmi bantuk a si. Za cang ko. Atu na khan Zeiti ṭhatlonak changreu kha ei le zaang-ennak zu kha an din a ti. Zaang-en timi cu nan thei cio ko lo ma? Zaang-en timi cu zu kan rit hnu cun ṭihmi kan nei ti lo cu ti. Oh, a mi chuak u silama kan na tawng na lai ti ruang ti. Zaang-ennak zei le mingiar kan ti ko la cu ti. Mingiarnak Hakha lei nih cun mi co an ti ma? Ma Thantlang peng nih me Mizo nih hin ti co ti mi ti ngap nih khi bantuk kha zu nih cun a chuahpi lengmang ko ti. Mah ca cun zu din cang ahcun nu pi le zei santlai lo te hna man ka dawt an sung tuk bak an hmuh hna le ti an fale zu rit ahcun an nupi le hna kha an chih ko hna cu ti an vuak hna cu pasal le pasal vuak cu phundang mu. Mah ca cun zurit cu a ṭha hrimhrim lo ee zah in a chuak ee. Mah hi ṭhat lonak changreu timi hi capo biatak in an timi bantuk kan tahchunhnak chimmi cu kuak te hna, khaini te hna, rasa te hna, tikor te hna, kuiza te hna khi ṭhat lonak a chuahpitu changreu cu a si ko cu ṭhat lonak a chuahpitu timi cu thil ṭhalo bak kha si ko si lo maw? Changreu cu ṭha ti ko cu a thlum le thlum lo lawng a si ko cu si lo maw? Hika Bible ca ah kan cawnpiakmi cu kuak te hna, khaini te hna, raza te hna, na hmawm bal ma? kuva te hna kha ṭhatlonak a chuahpitu changreu bantuk an si ee ti kha kong kha nan ralring lai. Baibal ca te kha caan te kha chinchin nan ruah ti kong khan nan rel ṭhan te le kha mah kha ka phungthluk bia ṭhiamṭhiam a hme a ngan pakul nak kan kal lai. Phungthluk bia lawng te tam deuh kan van rel tuan hna lai. A ngan pakul nak a hme pakhatnak kha kan van rel tuan hna lai. Zu hi nihsawhnak mihortu an si. Ritnak zu hi siknak a si. Zuri cu hruh a si. Makhan lu na ba hat la kha ba ba hat na si. Zu hi nihsawhnak mi a phortu a si. Ritnak zu hi siknak a si. Zuri cu hruh a si. Kha kan dawh tein kan bilak bat kan zoh na lai. Kan rel na lai. Phungthluk bia ngan 21. Ah, sorry, phungthluk bia ngan 21. Zu hi nihsawhnak phortu a si. Zu cu siknak a si. Zuri cu hruh a si. Kan ka ṭhan voi khat phungthluk bia ngan 21 kan ti hna lai. Phungthluk bia a ngan 21. Zuri hi nihsawhnak mi a phortu a si. Ritnak zu hi sifahnak a si. Zuri cu hruh a si. Kha hrilhfiah zong hau ti lo ti. Zu kan din poah si ahcun zeidah chuahpi mi nih nehsawhnak salama thlanglamnak zeirelnak si colh ko. Mah cun zuri cang ahcun zei si i sik bak ka si ko te. Ha mah cu zuri cu zeidah si ti donghnak lak cun hruh a si. Mihrut ti cu kan duh cio lo si lo ma? Mihrut ti cu kan duh bak cio lo. Bible zong nih ti cio nu unau kha mihrut va ti hrimhrim hlah ti. Cucaah cun mihi Bible ca caan na ba hat mu. Ha ka fale lawi ding zong mu ba hat mu. Inn lak na pu ti mu kan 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 hal te ko na la cu. Zan pum na Bible ca na kan thian na la la. Mai Bible ca na kan rel te ko na la cu. Atu khi ho bawi mi su mun le mi kan na ba kha. Bawi le na tha tuk cang khi cu ma. Ani kum lio za khat chung ba ka caan ka rak nei ka piak ve hna la mu. Kai lawm tu ka ka fale na ka van mu na nai sang mi camping an tuah cho crusade an sawm cho nan hol le vialte kan sawm hna lo tu pa pa zong siam ni nan sawm hna lo kai ti na le kai chim tu ka hin Pathian bia chun hin zan hin nan min sawm le kai lawm taktak si a thla thla ba kan Bawipa nih lam an hruai hna la kha sia cun 23 na kan van kau hna la 23 na ko 21 kha kan rel hna lai 23 na a be ko 21. Zeicahtiah Zuri hna he i kom hlah, saram mi hna he zong i kom hlah. Zeicahtiah zuri mi le saram mi cu sifahnak an phan lai. Ei le in lawng na rian ahcun puansia he lamah a dang ko lai. Eh, a ṭha tuk te. A ṭhat zong a ṭha, ṭih zong nung tuk ko. Zuri he mi hna kom, sa ei mi hna saram mi hna kom cang ahcun mi thiar te ri to riat cang ahcun nian zei si ti puanchia he nan vak lai ti ko cu ti. Zeidah phurtu si ti sifah rak phurtu si. Ah, do cawi bak kha si ko cang. Saloma tu na cu nan na cu nan mah te rian nan ṭuan le nan ding nan ei le inn hlang na zong nan pek kho nan pawl nan cawm sak ahcun nu le pa le u le nau pakhat hmanh Father Day Mother Day zong a si lo ma nan nu nan pa nan unau pakhat nan pek kho hna cu nak na zohchia lo mi cu zong nu kan hoi ko tampi mu lampi a fang khat te fang hnih ten tiah kut a dok a vak mi hna kan cong cu khi pawl nih cun zeitin dah an chuah donghnak cun inn zong hlan na zong pe kho ti lo si lo ma rawh awk zong nei ti lo la ram tang ah thei tang hna riak cang cu ti mah ta cun zu din cu a ṭha hrimhrim lo ee fale hna mah ta cun zu ding mi sa ei mi ram he cu kom ding si lo hru a si siknak a chuahpitu a si mi nih sawhnak a phurtu a si a donghnak cun sifahnak a chuahpitu a si tak lawng bak in puan che vahnak a si ti mah ta cun kan sung hna lai a me 29 nak kan van lan tuah hna lai. Engan 23 ṭhiamṭhiam si ko. A me 29 nak a sawm thumnak ah kan van rel rih ko hna lai. Ahodah chiti vansang in a um tawn? Ahodah a ngaih a chia tawn? Ahodah mi he aa si tawn? Ahodah bia a ngai tawn? Ahodah zeiruang lo ah hma a ing tawn? Ahodah misen remruam in a um tawn? Zu a cangmi ringtlang le cawmi zureu a sak lengmangmi nga an si. 35 tiang ka rel lo, a me 35. Hrai a si. a um i tleu dildel tein a lang i vunhawng ah nal ngai in lenh dawh a simi zu khi ka zoh hna. A donghnak ahcun rul bantukin mi a cu i pingiar sivai bantukin mi a henh. Khi tikah na mit nih thil khuaruahhar a hmuh hna lai i fiang tein khua na ruat kho lai lo i a ningcang loin bia na chim lai. Rili ah lawng in a kal i a rimi bantukin na um lai i aa hnin lengmangmi lawng puanzar ah khin i awk law cu ko cu na lo lai. An ka tuk, an ka den i a si ṭheo lai, sihmanhsehlaw zeihmanh ka hngal lo. Zeicahdah ka hngalh khawh lo e? Ti ṭhan ka herh rih i a si ko hi ta na ti lai. Ni lu fak kon ma. Ha? Bible ca rak um dih cu. Zeiruangah thil ṭhalo si caah khan mah kha nan rak hngal lo cu ti Pathian bia kha nan rak cawn dih lo caah a si. Pathian bia a tling dih ko fale. Mah ta cun din ṭhan ka har rih deuh ka lu fak tuk tu zing cu kan van ti te. Zingka kan van ti le kan hong le ni hong le zan le kan lu fak ṭhan te ko. Mah tik te kan um rili cung i tinbaw ha te thli a choi a thui bantuk khan ta han kan din na khan zo hi nan thir ko ma nia ah ta han a keu kur te din lo cun kan din lan a tli ko cun ti ko mah bantuk ummi cu zeidah an si ti zureu a camhmi si lo ma zu a camhmi mah pawl kha zeitin thlan um tawn ti hma hna an pu ti hma nan pu bal ma eh hma a pumi hna hi bantuk pawl kan si ee ti ma ta cun Pathian nih an zaangfah hna kan dawt te lawng thang hna khan zei hna lo kan rak i lio khan ti kan hlau kho tung kan kan le chung le kan lungfim hna kan ti fim tung lo to ko mi hna na kan chia kan lam mah na khan palik tlai khi le bom sa motor pa nga tong sual si lawng ka nga tla sual su hoi lo kom na kan kal tak na sual cang khote na kal kan thi ko lai cu ti kha vialte chung khan Bawipa nan luat na cu ti kha kha Bawipa bia zaangfahnak ruang a si atu bantukin ka ka hmun ah Pathian bia nan cawng te lai Pathian bia kan ngai te lai ti na nan ruat lo cu te bang Pathian bia nan nan ngeih khawhmi hi Bible bia Pathian bia na thar te nan van ngeihmi nan van theihmi hi Bawipa nan zaangfahnak caah a si Bawipa nih chimhhrin lam a ngai lomi cu piak ka tuk hna lai. Pathian bia um si. Mah ca cun Pathian bia kha kan theih ko nain kan lung kha a khon lengmang ko si ahcun kan ca ngaihthiam a um ti lo ee a ti. Cawnpiaknak can kha kan neih lo caah khan si. Kha mah ca cun zulhdinnak lei lawng tin hin cu kan cawng hna lai. Ka fale rawi ding um ca ka ti kha mu. Mah cu cun nan nih pawl cu hmaisar can lo le khan a thar te kan cawnpiak ṭhan te hna lai mu. Kha a si ahcun mah ka si ko. Kha Bahat mu maka phungthluk bia kha nan ruat tik zong nan rel ṭhan lengmang lai mu. Mah ca cun zu din hi a ṭha hrimhrim lo. Zeiti a din cu chim loin a zoh hmanh va zoh hlah ti si lo ma. Hai chungah nal kiak mak ten dil dang van lem ah nal dawh ngai ti simi kha a zoh zong ka zoh hlah law. A donghnak cun tun ka ti ping ar rul sivai bantuk mi cu si. Cakhat lo pi na rawh lo hmanh ah duhsah duhsah na rawh. Zan ah nan ti hal bal maw? Nan thlen chuak bal ko lo maw? Kha kan ti hal kan thlen chuak. Mah tikah zingka kan tho kan duhsah. Din lo kan um kho ti lo. Si lo ma? Tangka kan neih lo tikah cun nupi le he si kho cang. U le nau he si kho cang. Si lo ma? Mi kut dawh zong a hau cang. A dongh cun fir tiang zong a chuahpi cang cu ti. Kha nih khan sifahnak a chuahpitu si ti. Kha a ngan 31 nak kan van kal tuah hna lai. Ame paruknak le pasarihnak te kha kan van rel hna lai. A lung a dong cang i ngaihchia lungrethei in a ummi kha zu cu ei hna u. Ding hna sehlaw an sifahnak kha i philh hna seh, an harnak kha hngal ti loin um hna seh. A chim kho lomi kha chimpiak hna, bawmtu a ngei lomi kha humhak hna. Annih cu an bia chimpiak hna law an caah a dingmi biaceihtu va si ko. Sifakmi le retheimi kha dirkamh hna. Kha zudin cu ruahchannak a ngei ti lomi a lung a dongmi hna santlai lomi hna an dingmi si. Kannih cu kan ṭhawng tuk rih si lo maw? Kan no tuk rih hi. Ruahchannak nan pe pe Malaysia kan um cu Nikhat khat ah ramdang kan kal ve te lai cu. Nikhat khat ah ram chung ah kan phan ve te lai cu. Kan cu ruahchannak ngeimi kan si. Lungdong dingmi kan si lo. Pathian a kan dawt tuk, a bia cawm kho ding caan ṭha kan hmu. Hika hmun ah a lakka tein ei le din khawhnak ti le rawl a petu cawmtu kan ngei. Kan ca thla campiaktu tampi kan ngei. Mi faza fate nan ei nan din ding ca rak hlutu tampi nung. Ziah ruahchannak ka dong lai maw? Dong hlah si lo maw? Nan ruahchannak dong lo cu cu nan ding lai maw? Ding ti hlah eh. Bawipa na duh lo cu ta. Kha mah kha pei si cu. A si ahcun mah phung mah ka phungthluk bia kong van kau ṭhan law phungchimtu kha um lai. Phungchimtu timi kha um lai i phungchimtu a ngan pahnih a hme pathumnak te kha kan rel hna lai. Mah kan tin khi mah kan lei ah khan kan kal kan kal hna lai. Theka lo kan nei le. Phungchimtu a ngan pahnih a hme pathumnak te kha van rel tu. Ka pum cu zu in ka lawmhter lai i ka lungthin in fimnak cu ka kawl lai ka ti. Cucu minung nih vawlei cung i caan tawite a nun chungah hin a tuah khawhmi thil ṭha bik a si rua lai tiah ka ruah. Rian ngan pipi cu ka lim hna lai, inn ka sak hna lai i mitsur dum ka ser hna. Dum le tlonlennak hmun kha ka ser hna i an cungah thingthei kung a phunphun ka cin hna. Titoihnak ding caah tili ka ser hna. Salnu hna he salpa hna he ka co hna i ka inn chung i a chuakmi sal zong ka ngeih hna. Keimah hlanah Jerusalem i a rak ummi nih a ngeihmi nak tam deuh in cawtum hna le tuudum hna kha tampi ka ngeih hna. Kha dah pasal sau tuk Zeitin Solomon cu a rum tuk Solomon cawrun le meheh run zong nei nungak zong nupi zong tampi an nei sui le ngun zong zeihmanh a chambau lo ka pum cu zeidah ka lawmhter lai ti zu in ka lawmhter tuah lai tiah ka ti ee ti sihmanhsehlaw donghnak cu zeiti pakpalawng lawng te pakpalawng lawng te zeizong vialte hi pakpalawng lawng te an rak si ti mah ta cun vawlei cung nunnak sui le ngun chaw lo va nungak dawt nei nupi dawt nei ti ko si inn ṭha lo ṭha motor ka neih hna le pangpar dum neih hna zong tampi hna zong zu in ka lawm tuah lai kan ti karaoke kan kai tuah lai kan ti si lo maw hawi le kom kan ṭhutpi tuah lai kan ti kan thlah tuah lai kan ti mi vialte hna khi a donghnak ah cun rul sivai bantuk mi a hentu lawmhnak taktak ve lo pakpalawng lawng te pakpalawng lawng te an si ko ee ti kha Solomon vawlei cung a rum bikmi fim bik nih khan a van timi kha kan hmuh kha kan van kau rih lai i Isaiah timi kha kan van kau thlu lai kau thluahmah ko prophet Isaiah kha a pawng hiam ko kha mu Isaiah a ngan panganak kha kan zoh tu hna lai Isaiah ngan panganak a hme he khatnak khan kan rel hna lai. Nan nan tho i Nan lo chan tu check na nan lo cang. Nan lo cang zu ah zingka tein nan tho i zan ah taipi tiang ri cikcek in nan din. Nan ni tu ka. Van van pe ko hlei ni nak kha me hlei ni nak tiang kha. Nan hmai ah tingtang le thonglawi le khuang he a erh in nan i erh i zu he nan i ciah. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zeidah a tuah ti kha nan hngal lo. A hme 22 nak. Nan lo cang minthang hna, lusal le zulap tawn i ṭi ngei lo hna. Malaysia cun zureu cu um lo le ko zupu dah nga cu um lo le ti zei nan ti me cu thaichawng nan ti ma ah thaichawng le pawng sau tu ko thaichawng le pawng sau nan vun na vun cang nan hna ngam ve ning ti ko zingka te ar phong te bang nan tho le zei ti zan tlai pi tiang kha zeitin khin nan um ti ri cik cek in nan um e ti cu lo ma ma ti cun kha zei maw a thong ngai le vei ngai bang in cu ti na kha zeitin khin nan um ti ar khong in zei ti ha ar khong in nan tho ar khong nan tho mi kha zei nan tho ti Zudin. Zudin ruah hna ar khuang thawh cu ka pa ku ti ti. Hoi tam bia kan da thla cam ah an kal hna mu. Hoi tam ar khuang an thawi breakfast nan chung kai hna nupi le fale hna an zohkhenh hna. Kan nih zureu thawn le minthang hna si lo ma? Zulak ser le zuphuat bia nan thiam tuk ti cu. Zu na kan za sasai lo ban ti zu kan thiam lo ban tan te ko. An nu ban ser ma kan thiam ngai tum ti. Ma ka kha sihmanhsehlaw ti Pathian dawtnak Pathian vel Pathian ṭhatnak hmang cu nan hngal ṭung lo ee. Sullam cu pumh zong nan duh lo, thlacam zong nan duh lo, Pathian thangṭhat zong kha nan duh ṭung lo. Zudin vialte cun arkhuang te nan tho ṭung le si lo ma? Zudin vialte cu arkhuang te nan tho ṭung. Tlaipi nan it ṭung. Thla kan cam la ti vialte nan i hngilh ṭung. Baibal ca kan rel ti vialte kan mit bu nan ti ṭung. Si lo ma? Kan pum nan la ti zong sawm ko zong nan si ṭung lo ti ka dawh si sa tawn ahcun. Mah ca cun atu cu kan i ding a si ti hna lo. Pathian dawtnak chung a um cangmi kan si. Kha mah kha bang kha an van theih lai. E biakam thar le kam kan cang hna lai caan kan nei hna lo tok tok khi lai ken ti. Kha biakam thar cu nan thei ko lo maw? Biakam thar le kam kan kal tuan hna lai i Matthai, Mark, Luke khan kan kan zoh tuan hna lai. Matthai 24 nak kan van rel tuan hna lai. Matthai 24 nak a hme 48 nak kha. Matthai 24 nak a hme 48 nak kha. 48, 48. Matthai 24, a ngan 24, a hme 48. Sihmanhsehlaw cu pa cu miṭhalo a si ahcun ka bawipa cu a ra sawm nai lai lo tiah a lung chungin a ti lai i a sal hawi kha a ṭuan a te hna lai i zuri pawl hna he khan an ei an ding ṭi lai. Cun a bawipa cu ni khatkhat cu a rin lo caan le a hngalh lo caan ah a rak tlung lai i a bawipa nih cun a sam cikcek lai i minepte pawl umnak hmun ah khan a umter ve lai. Cuka ah cun a ṭap lai i a hacang aa ril lai. Zeitin a ṭap kal ah cang a rel lai. Kha Matthai ko khan Luka kan kau pahnih kan komh te lai. Luka timi Matthai Mark ko khan Luk si lai maw? Matthai ko Mark Mark ko khan Luk si lai. Luka Luka a ngan 12 nak kha a me 12 nak a me 45 le 46. A ngan 12 nak a me 45 le 46. Luka a ngan 12 nak a me 45 le 6. Sihmanhsehlaw ka bawipa cu saupi a rau ko rih lai, a ti i sal dang pawl kha nu he pa he atu a kel a ei an ding i ri ngai in a ummi sal cu a bawipa cu a ra phan lai ti i a ruah lomi le a hngalh lo caan ah khan a ra phan lai i cu sal cu a bawipa nih cun a sang cikcek lai i nawl ngai lomi hna tinvo kha a coter ve lai. Kha 21 nak ahin 21 nak van kau rio luk phiam luk phiam ahin 21 nak a me 34 luk phiam phiam 21 nak a me 34 21 nak 34. I ralring tuah u, zudin sa-einak le khuasak tintuk harnak lawng kha ruat hlah u. Cutin nan si ahcun thil ti cu ruahpi ah rat bantukin an foih sual hna lai. Kha mah cun Cathiang chungah tampi kan hmu le caan kan nei lo le hmaizarh le ka hon ṭhan kan kai ṭhan te lai. Si lo maw? Mihrut mi hna, zuri mi hna nih cun kan Bawipa kha zeitik ah ra lai ti kan hngal lo le zeitin zu an ding, zu an ri, an i nuam. Si lo maw? Ruah lo pin an Bawipa kha ra rat tikah khan annih cu zeihmanh phisin awk an nei ti lo. Si lo maw? Zeihmanh chim awk an nei ti lo i ṭah le hacang rialnak ah khan mui lak ah khan an si ko ee ti. A chim duhmi cu dah si? Zungzal mi tawhrial ram kha si ko. Te mah ca cun Pathian kha kan ṭih lo i ralring tein kan um lo i si zu kan din peng zu kan rit peng a si ahcun Jesuh Khrih zong zeitik ah tlai kan hngal lo te tuzan zong a ra kho thaizing zong a ra kho si lo maw mah ca cun lanhtak mi kan si sual lai kan ding kha biapi taktak mi si. Mah ah cun tuzan lei ah kan relmi Baibal cang kha tampi kan hmuh. A donghnak a va thlang le bang ahcun mi zeidah hell ram a kal lai ti cun zu a rimi hna, a firmi hna, nu le va sualnak a tuahmi hna, mi thil a firmi hna, ai vuami hna vialte kha a donghnak cun zu rami va hell ram an kal te lai ee ti kha Baibal cang fiang te kan hmuh. Cucaah cun Genesis in va thlang tiang kan rel tikah hin zu ding hi a ṭhatnak pakhat hmanh um lo. Mithiang cu nan tlaih le Timote chungah khan Paul nih ka nau Timote na pawfa ahcun uan kha zu kha tlawmpal te ding ko a ti a ti. Si lo maw? Zu din a ṭha ko tiah an tuah. Mah kha uan kha thilnu aa cawhmi lo si lo. Mitsur zu kha a thlummi um cu. Israel mi hna nih khan mitsur an um tikah khan phun hnih dang ah cun nupi ṭhit aa dangmi ai dang, inn ca si caan chiahmi ai dang, mah cucun nuamhnak ah an dinmi ai dang cu. Kha bantuk pawl kha si. Mah cah cun kannih cu Ngandamnak ti zong um hlah seh. Kum 40 chung pei na ngandam ko kha si lo maw? Pafa a ṭha, lungmi a ṭha, nauinn a ṭha, thazaang ṭhawnnak a si, mitkut ṭhawnnak a si ti bantuk hna zong khan zei bantuk zu lo uan hin khan nan ding lai lo ee ti kha Baibal caan ah kan cawnpiakmi si ko. Mah hlan vialte nan rak tuah sualmi, nan rak din sualmi hmanh kha Pathian biatak nan rak hmang lo caah a si. Taksa nuamhnak kan kawl nan ti, na nuam hi maw? Nuam lo tuk ko. A donghnak cu ningzahnak le mualphonak le thangchiatnak chuak lo chuak ko kha. Tuzan ah nan relmi Baibal ca vialte kha fiang tein kan hmuh dih. Cucaah cun hi hnu ah Pathian lei ah kar kan hlang i hi zu kha kan hrial khawh nak kanmah te kan tuah khawh lai maw? Tuah khawh lai lo ti. Thiang Thlarau bawmhnak kan herh lai. Pathian sinah bawmh kan herh lai. Mah ca cun a ṭha lomi chang kuva, kuak, khaini, raza ti bantuk tiang kha kan kaa chung kan lutter lo dingmi kha tuzan le Baibal kan theih dingmi khan a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kan dihlak in Pathian sinah khan bawmh kan hman hna lai. Kanmah nih kan tuah khawhmi kan ṭuan khawhmi lo caah Pathian sinah thla kan cam hna lai. Cun tuzan le lawimi hna zong Pathian nih lam an hruai hna lai. Hmailei ah hika hmun ah si ti loin amah thangṭhatnak hmun ah ai tong khomi kan si khawh nakhnga ding caah kan hawi a lawi dingmi ca zong thla kan campiak hna lai. A lawi dingmi zong nih khan a van tang rihmi zong kha lunglawm tein Pathian he tong in hika hmun in kan chuah khawh nakhnga ding ca thla kan cam hna lai. Kan dihlak in kan dir hna lai. Thla kan cam hna lai. Sau tein maw thla kan cam. Hallelujah kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa kan lawm. Zanlei caan zong Bawipa na bia thar tein zong Bawipa kan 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 nunnak ah ṭha Pathian Bawipa nangmah dah ti lo Bawipa na kan kan nei lo. Tuzan le caan ah Bawipa nih na bia a cawn hna, na bia a thei hna, na fanu na fapa ti Bawipa Bawipa vawlei cung kum sawmthumnak siseh, vawlei Bawipa nunnak Bawipa a rak Tutan ah Bawipa na bia an thei i na bia an co i Bawipa na bia Bawipa nunnak ter thazaang thar ruahnak an hmuh khawh nak nangmah nih caan ṭha seh Bawipa hika hmun in kan hoi cang lai. Bawipa an kalnak ah Bawipa an nunnak ah Thiang Thlarau na Bawipa na kan i kan chim hna maw? Hi vawlei ṭhalo hna Bawipa kan ral ka Satan kan uknak chungin an luat i teitu an si khawh lai lo can ṭha kan pek hna. Bawipa Khrihfabu caah sang le veng ca miphun ca chungkhar ca bochan tlak le nan can tlak fapa an si khawh nak ding ca na sin a thla kan cam piak hna. Bawipa a tang ding in caan chungah hi na bia thei ṭhan ding dingmi le Bawipa na bia tlawng ṭhan ding dingmi fapa dihlak ca zong thla kan cam piak hna. Taksa ngandamnak pe hna, vawlei fimnak hngalhnak chap hna law an thinlung ah Bawipa na bia kha an theih tikah cu na bia cu an theih Bawipa an zum i zungzal nunnak khamhnak an co khawh nak ding ca tiang in an thinlung innka ah Bawipa nangmah na hon piak ko na ti na sinah thla kan cam. Tuzan lei caan ah kan theihmi na bia Bawipa zu hi kan taksa hlawktu a si. Zu hi ningzahnak phurtu a si. Zu hi thangchiatnak phurtu a si. Zu hi Bawipa taklawng an fahnak le sifahnak a si. A donghnak ah Bawipa ruhsivai bantukin mi a cu i thihnak tiang ah a kan phurtu zu hi na fale kan dihlak nih Bawipa kan i sung i Bawipa kan hrial khawhnak kha ding za Thiang Thlarau nangmah lamhruainak le nangmah umpinak le nangmah ṭhawnnak kan herh ko. Cucaah zoh zong va zoh hlah u tiah Bawipa na bia fiang tein a kan ti bantukin hi zu chung Bawipa ningzahnak a phurtu, thangchiatnak a phurtu, sifahnak a phurtu, rawhnak a phurtu zu chungin Bawipa hi na fale vialte na luatter hna ca zong Bawipa. ka dawt mi thiang kan thangṭhat. Hmailei an karhlannak ah Bawipa hmailei an nunnak ah an chungkhar ca cio ah an nu le an pa ca an Khrihfabu le an khuan ram miphun ca tiang bochan tlak le khan chan tlak fapa na ser hna lai ti zumhnak he a kan khamtu kan Bawipa Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kha a lawi dingmi pawl kha ca ka van in pe.